Pamiarsa, ri sajeroning pamargin Rainan Jagat Galungan miwah Kuningan, sane ketah kairingin sareng panglimbak harga pabuat pokok, minakadi daging bawi miwah sembako. Pinaka usaha ngraksa mangda harga degdeg ring tengahing agengnyane pangarsan krama, Pemerintah Kabupaten Badung mapangapti majeng jajaran dane antuk nyelehin stok barang ring pasaran. Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Badung sampun nglaksanayang pendataan indik kawentenan bawi siap potong antuk mastikayang Badung nenten kakirangan suplai daging bawi. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Badung Wayan Wijana mastikayang indik kawentenan bawi tatkala nyanggra Rahinan Jagat Galungan majanten aman. Populasi bawi rauhe mangkin kantun nedunang sasampun panglimbak ASF. Nanging sane mangkin krama sampun ngawit ngamargiang restocking. Paiketan dane taler sampun maprakanti sareng Gabungan Usaha Peternak Babi Indonesia GUPBI Bali antuk mastikayang indik kawentenan daging bawi. Pamekas ring Kabupaten Badung ring pangrauh Rahinan Jagat Galungan puniki, kawentenan bawi siap potong makatah 1.342 ukud. Katlatarang malih, pangarga bawi idup kantos 40.000 kantos 50.000 rupiah akilogram. Raris pangarga daging bawi siap olah kantos 82.000 rupiah akilogram. Yening anut sakadi data pemotongan bawi Galungan sadurungnyane, wenten 1.062 ukud, dados kantun wenten langkungan 280 ukud. Sajeroning utsaha nabdabin panglimbak arga nyanggra Rahinan Galungan, taler kalaksanayang olih Dinas Koperasi, UKM, dan Perdagangan antuk jalaran ngamargiang operasi pasar. Kadis Koperasi, UKM, dan Perdagangan Kabupaten Badung Made Widiana matutang parikrama inucap. Operasi pasar sampun kalaksanayang ring suang-suang kecamatan. Paiketan dane maprakanti sareng Bulog antuk nyiagayang barang-barang pabuat krama sakadi beras, gula pasir, minyak goreng miwah tepung. Parwata Bali Post nguningayang.